Ya, Assalamualaikum, selamat pagi Pak. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Bapak Udin? Ya, benar. Ya, baik. Pertama-tama perkenalkan saya dulu ya Pak. Nama saya Perawat Akbar Budi Prasetyo dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Ya. Di sini saya akan melakukan tindakan bagaimana cara batuk efektif dan Ya. cara pengawasan dalam. Nanti prosedurnya Bapak tinggal mengikuti arahan dari saya. Apakah Bapak bersedia? Sedia. Ya, kalau bersedia bisa diikuti ya Pak. Ya, Bang. Apakah Bapak tangannya bisa satu Iya. dan satunya di perut? Ya. Ya. Nanti kalau saya berhitung 3 kali, Bapak yang pertama tarik nafas melalui hidung, Ya. yang kedua ditahan, Ya. dan yang ketiga keluarkan perlahan-lahan melalui mulut. Ya. Ya, kita mulai ya Pak. Ya. 1, 2, 3. Ya, sekali lagi Pak. 1, 2, 3. Ya, terakhir Pak. 1, 2, 3. Apakah sudah merasa lebih enak Pak? Ya, sudah. Ya, kalau begitu kita lanjut yang kedua ya Pak. Ya. Ini saya sama seperti yang pertama, hanya melakukan bagaimana cara batuk efektif yang benar. Ya. Sama seperti langkah pertama, Ya. tangan satu Bapak di sini dada, kemudian di perut. Ya. Ya, sama seperti hitungan pertama, 1, 2, dan 3. Ya. Yang ketiga, silakan Bapak batukkan. Ya. Ya, yang pertama 1, 2, 3 batukkan. Ya, sekali lagi Pak. 1, 2, 3. Ya, yang terakhir Pak. 1, 2, 3. Ya, mungkin seperti itu Pak. Apakah sudah merasa lebih enakan? Ya, sudah. Ya, kalau memang sudah merasa lebih enakan, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Ya. Nanti kalau bila ada yang ingin diinginkan, silahkan kita tombol di samping ya Pak. Ya. Nah, saya akan kembali minggu depan. Ya. Sebelum saya berpamitan, saya ingin mendoakan Bapak terlebih dahulu supaya diberikan kesehatan. Ya. Bapak bisa mengamini ya Pak. Ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma robbanasi ajibul baksa isfi anta safi nasi ba'a ila sifauka la yubajiru sakoma. Amin. Amin. Baik Bapak, terima kasih atas waktunya. Saya pamit terlebih dahulu ya Pak. Ya. Assalamualaikum.